Tá sí sa chéad bliain sa bhanscoil, tá sí ag denú Stepaní Seanós le ceithre bliana nuas, bíonn sí ag freastal ar scoil Damhsa Bróga Bríomhar, chomáid le bheith canna a siad na agus ag Damhsa is an cahabhamsir a mór eile taicí nó ag siúl le na madra. Maithú Nicole.